going to keep myself here, honestly, because I'm going to switch here anyways. But Virgo Cup Day 2. Using Bakushin to do I spent last night making some more Taiki Shuttles and Fujiki Sekis. And I think I have made a more comparable team. It just lost the second round of the Unity Cup. So we'll see how this goes. Tragic. What were your predictions? Not great, but the second team usually is pretty weak. I saw a YouTube short last night, and it was like, it was the second to last round for the Unity Cup. And the guy's like, oh man, this team's kind of stacked. It's Maruzensky, Simbly Rudolph, Oguricap, Tamamo Cross. Nah, but we'll probably be fine. And then ends up losing every single race. And one of the comments was, dog, you do realize that you're basically fighting the Chicago Bulls equivalent to Umamusume, right? This Taiki Shuttle and this Fujiki Seki, I think, are our strongest soldiers. Surely today goes better than yesterday. Oh my god, you're killing me, Bakushin. Maybe if you let her run longer races, maybe she would do better. You ever think about that? I am. Oh. If together all her races add up to so much. You're right. That's a galaxy brain right there. The good news is Taiki Shuttle and Fujiki Seki are the #1 and #2 favorites. The bad news, I count 1, 2, 3, 4, like 5 front runners, including mine. So, well, if it makes you feel better, having a runaway should fuck them over. Silent Suzuka is doing a pretty good job at being the runaway, despite there being another Silent Suzuka here. So, I am winning the runaway battle. Oh. Well, if they duel at all, they'll die. They'll both die. Well, they're not. At least. I didn't see any dueling, which is good. Oh, the Speed Eater, let's go! I need to look up what the trigger is for shooting for victory. I all I know is that you have to be at least 4th. It's just towards the front rounding the final corner, I think. Okay. Oh, are we gonna solidify for first, second, and third place? Yes, we are. Easy. Increase acceleration with a pow, a wow, and a bang when well positioned, approaching the final stretch. Words cannot describe how poor that description is. That doesn't click with you? No, it doesn't. So yeah, it's if you're 3rd or better. Okay. Oh, but Champions Me, it's 4th. If I'm understanding how this says in Game Torah. Well, yeah, 4th or better. Okay. So it's around the final quarter. In Heroes League, 5th or better. The hell is Heroes League? It's another PvP mode we get later. Let's see that shot.
Wait, no. It's still first, second, or third. The thing for CM is order rate is a different thing than order. Oh. I feel confident about this race. I have 2 S ranks in here. So shooting for victory. Order rate is not equal. 7番サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは7番サイレンス鈴鹿このままリードすることができるか。続いて3番サイレンス鈴鹿早くも激しい競り合いおよそ5馬身開いてマルゼンスキー4番手に5番待機シャトルあとは9番待機シャトル1馬身差6番オグリーキャップ第4コーナーカーブここからスパート一気にレースが動きますまだ先頭は動かないこれは直線勝負になるか4番オグリーキャップ外で足を溜めています3番サイレンス鈴鹿前を狙っているぞじりじり詰める5番待機シャトル5番待機シャトルここで抜け出した外から飛んできたのは4番オグリキャップ最終コーナー最初に立ち上がったのは5番待機シャトル飛び込んできた4番オグリキャップ3番手争いはマルゼンスキー9番待機シャトル残り2004番オグリキャップ強烈な追い上げ4番オグリキャップ抜け出した4番オグリキャップまあ次があります Won that over cap, right? Yeah. Yep. That makes sense. I'm not surprised by that. Have you gotten an S rank yet in career? No. Okay. I got pretty close once. I think the close I've gotten is like 14k, and I think S is 16. Yeah, I've gotten something in the 14. Yeah, it's 8番サイレンス次へ今スタートが切られました。各馬娘 We love late starts in this house. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。2番サイレンス鈴鹿と8番サイレンス鈴鹿この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気9番待機シャトル8番サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。 Well, the good news, Suzuka's in the lead. The bad news, we did have to struggle for it, so that will suck when we get to the final corner. Has she ever won though? No. Actually, no, that's not true. She has. She has? Yeah, she's won a race. Out of like the over 10 I've run, she's run a race. Oh, that's more than I expected. So. That's not true. I expected her to take like at least one. Just from luck. Yeah, I don't think I'll be taking Rico on a sprint run again. I thought I'd try it just so I can like not inherit stamina, but it's kinda awkward. Damn it. Look at the current champ. Dude, what the fuck? I should not have lost this. That's some bullshit. It's fucking nonsense. I should not have lost that.
6番人気6番美しいやスタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気3番待機シャトル6番サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭は6番サイレンス鈴鹿単身で飛ばしていきます。先頭から大きく離されて2番手は2番サイレンス鈴鹿小橋イサ3番待機シャトル外を回って富士奇跡3番待機シャトルペースが速い。さあ花に立ったのは6番サイレンス鈴鹿このままリードすることができるか。続きました2番サイレンス鈴鹿そしてその後方には富士奇跡少し後ろから3番待機シャトル5番手桜爆心王第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。2番サイレンス鈴鹿ここで抜け出した。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛ける。1着の的は外しません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。3番待機シャトルまだ抑えたままだ。Bakushin's aiming for the glue cup. 先陣を切ったのは3番。さあ舞台の開幕だ。3番待機シャトル先頭は3番待機シャトル。 Oh no, that's okay. That's Fuji Kiseki. Oh thank God. Oh God, I was scared for a second there. リードは1馬身3番待機シャトル。 I lost where my racers were, and I was like, oh shit, someone's catching up to Taiki Shuttle, but it's Fuji Kiseki, so that's fine. And before she like blocks Taiki, Yeah. and someone else passes both. That has happened to me. I have had one of my runners block another one. I'm like, why?8番人気は7番美しさあゲートが開いた。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気待機シャトル7番サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。先頭は7番サイレンス鈴鹿単身 You で know, 飛ばして行きます。 we've had a long CM, 2 mediums, and 2 miles, but we haven't had a single dirt or sprint. That's what I was thinking. 5番手3番オグリーキャップ I was thinking about that too. I was like, we haven't had a dirt CM, I'm pretty sure. And I'm pretty sure we haven't had a sprint one either, weirdly. I guess they probably want to wait for dirt till there are more like runners in the game. Yeah. But with digital, Yeah, because your options before digital were Smart Falcon, Oguri Cap, Contra Casa, Taiki Shuttle, and Haru Urara. ここから先頭を捉える子は出てくるの。 and now there's digital. 最後の直線に持ち越された。じりじり詰める待機シャトル。気持ちよく逃げている。7番サイレンス鈴鹿飛び込んできた。さあ舞台の開幕だ。さあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ。抜け出したのは7番サイレンス鈴鹿だが後続も追いすがる。 It's fine. 残り Everything's 200 fine. 待機シャトル Everything's 完 fine. 全に抜け出した先頭待機シャトル。しかしその差はわずか。お見事 I get so nervous. I get so nervous that Taiki Shuttle and when Fuji Kiseki and Taiki Shuttle are right next to each other, they end up dueling each other. It scares me that they're gonna wear each other out and then everyone else is gonna pass them. Alright, well, that's 3 wins, so that's good. I do partially feel that should have been 4 wins, but whatever. I'll take 3. Oh my god, Bakushin. Like everything that can go wrong just did.
She got slow metabolism. She failed to 7%. She's wasn't winning a lot of her early races. Oof. バルゴ杯。私が富士奇跡だ。決定すると Second now instead. See how that goes. 負けない。8番人気7番 Lost the Unity Cup. 今 Oof. スタートが切られました。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。サイレンス鈴鹿とマルゼンスキー、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気5番待機シャトル、サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿、このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はマルゼンスキー、その後34馬身開いて6番 I recently learned 1 that 馬身離れて5番待機シャトル、すぐに続いてオグリキャップ、外で The heel height of some of the runners is based on the actual hoof height of the horses. サイレンス鈴鹿先頭を進みますが、 Makes sense. Yeah. これが私だけの。サイレンス鈴鹿、彼女の客室には合っていますね。まもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート、一気にレースが動きます。まだ差がある。1着の的は外しません。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された6番待機シャトル、突っ込んでくる。最終コーナー、最初に駆け抜けてきたのはサイレンス鈴鹿、飛び込んできた5番待機シャトル、追い上げてくる子はまだ2馬身後ろ、残り200。サイレンス鈴鹿、苦しいけど粘っている6番待機シャトル、ここで抜け出した6番待機シャトル、足色は衰えない6番待機シャトル、今1着でゴーバン。次のレースも風穴開けます。 This Taiki Shuttle putting in the work, baby. ビクトリー目指します。 He's definitely winning way more consistently. So that is good. Oh yeah, 3番 when Agnes Digital beat Opera O, Opera O's jockey Rujuara said like 今スタートが切られました。 he's just too strong. スタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。3番サイレンス鈴鹿と5番サイレンス鈴鹿、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気1番待機シャトル、先頭は5番サイレンス鈴鹿、単身で飛ばしていきます。2番手の位置で先頭を伺うのは3番サイレンス鈴鹿、1番待機シャトル、ここにいた。その後ろ9番待機シャトル、5番手マルゼンスキー、さらに2番富士奇跡、外を通りまして Agnes Digital's American? さらに外8番待機シャトル、4番富士奇跡、 I don't think in game, but 意気 in 揚々と先頭を行きます。5番サイレンス鈴 but 鹿、 Agnes どうでしょう Digital こ is の展開。変わってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。 parents are American. 直線へ向かう。 Oh, 馬娘たちがど parents. う動くか目が離せません。先頭は見合ったまま1着の的は外しません。 It's really funny when it's like 1番待機シャトル、 it's like horse name, then it's like horse sex, and the sex is just horse. 前を狙っているぞ。1番待機シャトル、抜け出した最後のコーナー、先陣を切ったのは1番待機シャトル。 For a little while, I wasn't sure if Agnes Digital was a boy or a girl because the like clips in her hair are two different colors, so I wasn't sure which one was supposed to be the signifier. 強い1番待機シャトル、足色は衰えないダイレクション。 Agnes Digital is male. Yep. 次のレースも風穴開けます。行こうか。
4番サイレンスス美しい Alright. スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気6番待機シャトルサイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。 Oh, hello, soccer box, you know. What are you doing 離 here? されて2番手はマルゼンスキー6番待機シャトルここにいます。4番手には藤木奇跡2番待機シャトル続いている。外から桜爆信号2馬身3馬身開いて動くか。あとはグラスバンドそしてゴールドシップ。 Oh, she's probably there as a blocker. サイレンス鈴 She's 鹿 not doing a good job. この展開かかってしまっているかもしれません。一息つけるといいですが。やっと見えた。これが私だけの。第4コーナーカーブ How is that my second best Bakushin score? Cause Unity Cup. まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。 Unity Cup So inflation. bad. And I have good speed card. 花を進む。さあ外から先頭を伺うのはマルゼンスキー6番待機シャトル2番手につけ様子を見守る。並びかけてきたのは6番待機シャトル。さあこれから坂2側の舞台はこれから坂がある。飛び込んできた6番待機シャトル6番待機シャトル足色はオーフロエ Mirror match. 残り2006番待機シャトルリードは1馬身食い下がる2番 No. 待機シャトル6番待機シャトルもう少しでしたね。Fujikiseki's not doing very well. Unfortunate. Okay. 負けない。 Such a shame. I'm slowly but surely rebuilding my team trial team. Yeah, I gotta do that soon. Oh yeah, this. So I didn't put that much effort into this CM. Because I want to take the time to get my team trial stuff in order. And also I won a, I Yeah. want to CM, so I don't have to care as much. Yeah. I wasn't gonna care, and then you won the CM, and I was like, now I want to win a CM. Fuck. It's really funny because that wasn't the CM I was expecting to win. Oh my god. I am, at the very least, very happy that all of my, all the work that I've put into the CM is actually paying off. みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。 Like, I actually am getting horses that are, they have a much better chance of winning than any other horse that I've made for a CM. Oh my god, I put in so much work for the CM, this was awful. Like, I actually... It's kind of what you gotta do. You have Yeah. to generate good parents. At least, you have to get at least like one good parent. かかってしまっているかもしれません。 So that you can borrow another good parent. Yeah. 馬娘たちがどう動くか目が離せませ You ん。 just kind of gotta figure out like what stats can you prop up without help, and then like what should you inherit based on like what cards you're bringing and what the growth rates are. 400 meters left. Is Suzuka actually gonna win another race? Nike Shuttle in second. 200 meters left. Suzuka's ahead by 5 whole lengths. Suzuka crosses the line. Oh my god. She's got 2 wins under her belt. Let's fucking go. That's my runaway, baby. Oh, we took first, second, and third. Fuck yeah. Also, Bakushin can do miles, so I guess it's not that weird. Yeah, but the Bakushin that I went up against was definitely a blocker. They had 1200 speed and 1200 wit. And 1200 what? Wit. Oh, that's weird. She should have. Wait, 1200 speed? Yeah. That's not a blocker. Good look again.
A blocker would be like 600 speed, 1200 power, 1200 wit. Because the goal is to excel early and take the leadership spot, which gimps the other front runners. Oguri Cap gets another win. Oh, this was what I went up against, and Dude, my late searcher Oguri Cap. My late searcher Oguri Cap really is a monster. Yeah, that's not a blocker. It's actually trying to win. well, it didn't do a good job. It came in. Let me see what place it came in. It came in 5th, so it really didn't do that great of a job. Yeah. In all my testing last night against your Oguri Cap, 'cause you're talking about the late surger one, right? Yeah. Yeah, that Oguri Cap didn't really like factor in too much overall. It was still your Opera O and the Narita Taishin that was like still overpowering. 次へとスタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。セイウンスカイとサイレンス鈴鹿、この2人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。1番人気ライズシャワー、サイレンス鈴鹿、会長に飛ばしていきます。 Well, if you put in a bunch of pace chases, I'm sure it would do better. I actually took out everything else. It was just your team versus my team. そしてマルゼンスキー、2 But 番 even then, it Then was you have a bunch of useless people. Because then my Opera O is not like gimped. yeah. Well, that's what I'm saying. Is that like your Opera O was still like a big problem, but the Oguri Cap really wasn't that. I mean, big. how many tests did you do? I did like 6, and I would move on. Yeah, I don't know, like, my Oguri Cap has 7 wins to Taishin's 4 and Opera O's 2. I don't know. I think it's just skewing, Maybe. or there's just something about the test you're setting up that's not good for her. Maybe. 最後のコーナー、最初に駆け抜けてきたのはセイウンスカイ、4番待機シャトル。 Let's 抜 go. け出した、飛び込んできた、4番待機シャトル、4番待機シャトル。足色は衰えない。200を通過、4番待機シャトル。リードは1馬身。2番手争いはオグリキャップ、セイウンスカイ、4番待機シャトル。今ゴール。次のレースも風穴開けます。楽しかったよ、 Nice. トレーナーさん。 4 and 1. That is, I'll take it. Hell yeah. 出走登録。はい大社バルゴ杯、大きな大会です。誰を出走登 Then 録 there's します another win for Taishin. Yeah. 5 wins for Taishin, 7 wins for Oguri Cap. バルゴ杯、大きな大会です。誰を出走登録しますか？私が富士奇跡だよ。私が富士奇跡だよ。 What is this? 私が富士奇跡。 And only 2 wins for 私が Opera O. 富士奇跡だよ。5レースを走ります。私が富士奇跡だよ。 But yeah, I think it's just so pace chaser heavy that like 誰を出走登録する？ my Opera O struggles, but the other ones are mostly unaffected. Alright, I will freely admit that this attempt I don't have high hopes for because I am actively nerfing myself. Why? I'm just testing out other ones just to see like how they fare. 大気シャトル。 Why? Science. But you could do science when carrots aren't on the line. スタートです。 It's true, I You guess. can just save practice partners to recreate the match. 注目しましょう。期待通りの結果を出せるか。1番人気、7番待機シャトル。3番サイレンス鈴鹿、会長に飛ばして行きます。
さあ花に立ったのは3番サイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は9番サイレンス鈴鹿。さらに外から8番待機シャトル。そしてその後方には7番待機シャトル。内から行く藤木関。後ろ2番待機シャトル。1馬審査ライズシャワー。そしてウォッカ。その後からメジロライアン。意気揚々と先頭を行きます3番サイレンス鈴鹿。どうでしょうこの展開。かかってしまっているかもしれません。 Silent Suzuka's there. これが私だけの第4コーナーを進んで直線へ向かう。ここからスパート。一気にレースが動きます。勝負は最後の直線に持ち越された。着の的は外しません。じりじり詰める8番待機シャトル。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。さあ外から先頭を伺うのは7番待機シャトル。最後のコーナー Like a Gurry Cap keeps cocking TM Opera out of the win. メジロライアン。残り200。並びかけてきた So it's not that she can't win. The Gurry Cap just keeps taking the win. Like she just lost to a Gurry Cap by a neck. 次があります。 Poor Opera. Damn. 行こうか。 But yeah, getting the wait, I'm the Overlord event for Kyoto is so funny. I saw an event for She Agnes just has Digital where she's like mimicking Die with Scarlet and Vodka's conversation like word for word, and then Scarlet comes over and was like, "Could you hear us? Like, were we talking really loud?" And Die Digital's like, "No, I didn't hear anything you said. I was just making things up." It's like, that's weird because you literally recreated a conversation word for word. 行われる阪神レース場芝1600バルゴ杯スタート。各馬娘綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。苦しい戦いを強いられ Oh, てい there's る another メジロライ Taishi. アン。ここからどう出る。サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます。先頭集団を見ていきましょう。さあ花に立ったのはサイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は8番待機シャトル。藤木関並んでくる。少し離れてオグリキャップ。そのうち並んで Oh, 3 hello. 番待機シャトル。この辺りまでで先頭集団を Nation 形成して Flash, いま that's す her。name. 先頭はサイレンス鈴鹿。単身で飛ばしていきます。続いて待機シャトル藤木関。それを見るように8 Calm 番 down. 待機シャトル。少し離れてオグリキャップ。そして内目をつきましては3番。やっと見えた。 That's another Oguri Cap 私 win. だけのまもなく第4コーナーカーブ。ここからスパート。一気にレースが動きます。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿。3番待機シャトル。一着の的は外しません。メジロライアン。 I mean, your testing might not have said as much, but さあ these results are I mean, yeah, speaking it's for like it themselves. knows. Yeah, it's like you're getting results. That's all that matters, really. Poor Opera. リードは2馬身。先頭は依然メジロライアン。1着は Oh, that Metro Orion, goddamn. もう少しでしたね。負けない。 That's an Opera O win. Let's go. And that's a 5-win streak. Nice. 注目の3番人気。美しい。今スタートが切られました。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。これは位置取りが熾烈になりそうですね。期待通りの結果を出せるか。1番人気マルゼンスキー、7番サイレンス鈴鹿。快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは7番サイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はマルゼンスキー、3番サイレンス鈴鹿。内から行く2馬審査藤木関。5番手に待機シャトル。2馬身離れてウォッカ。それを見るようにキングヘイロー。そしてエルコンドルパサー。1馬審査オグリーキャップ。意気揚々と先頭を行きます。7番サイレンス鈴鹿。どうでしょうこの展開。
ちょっとかかり気味かもしれないです。一息つけるといいですが。やっと見えた。これが私だけの。まもなく第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。勝負は最後の直線に持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか、まだ牽制し合っているのか、互いに探り合いのままレースが進みます。これだけ密集していると紛れがありそうですね。一着の的は外しません。待機シャトル。 Agnes Digital. 舞台の開幕だ。待機シャトル仕掛けてきた。最終コーナー先陣を切ったのは7番 Acceleration, but is it gonna be サ enough? イレンス鈴鹿。突っ込んでく Looked る。 like it. 待機シャトル Kiseki coming in 突っ込んで from く the る。 middle, 外から finding 飛ん the できたのは line. 動くか。 She's pushing, she's pushing, but there's a vodka. Oh no, the vodka! Oh no, the vodka! 完全に抜け出した。動くか。差し切ってゴール。おお、もう少しでしたね。Bridesmaid, not the bride. 目指します。一番人気。 Another win for Taishin. 晴れは7番 Skip through 奇 these 跡の races 舞 now. 台。 Oh shit, we won! Oh, wait. Oh shit, we won! The one race I decided to skip. みんな行こう。 The one race I decide to skip to results, I actually win. Alright, now I gotta watch this. What happened? 1番人気8番 You won. Duh. Let me rephrase that. How did it 晴れ happen? 渡るさあゲートが開いた By 各馬娘 finishing before any of the み other んな集中 people. してましたね。好レースが期待できそうです。期待通りの結果を出せるか。1番人気8番待機シャトル、3番サイレンス鈴鹿快調に飛ばして行きます。さあ花に立ったのは3番サイレンス鈴鹿。このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手は7番サイレンス鈴鹿、さらに富士奇跡、さらには8番待機シャトル、少し離れて2番待機シャトル、その外並んで成田ブライアン、さらにオグリーキャップ、後ろ成田大臣、そしてその外を回ってナイスネイチャー、3番サイレンス鈴鹿。先頭を進みますがこれは正解でしょうか。 Oh, this is gonna be my first loss. That vodka's insane. 3番サイレンス鈴鹿。 Oh no, Seiun Sky won. 第4コーナーカーブ。勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるの。一着の的は外しません。 That's just angling and まだ差 scheming. がある。 Shooting for victory definitely goes off of. It definitely triggers if you're at least in fourth place 飛び込んできた in the 8 Champions 番 Meet. 待機シャトル。さあこれから坂2側の舞台。さあ舞台の開幕だ。 I would say that Lights of Vaudeville does not trigger nearly as often as I'd like it to, but I think you have to be like next to somebody for it to happen. 富士奇跡。足色は衰えない。速い速い富士奇跡。リードは2馬身。 I wish her 富士奇跡。 I wish her ult was like in the movie where it's like the stage lights going on. Oh, yeah. 見事大きな一勝を手にしました。 That would be 2 sick. 着3番サイレンス鈴鹿、3着は奇跡の舞台お楽しみいただけたかな。 Agnes Tachyons is more or less the equation thing. Yeah. No, Lights of Vaudeville is actually a lot harder to trigger, actually. You have to be third. 皆さん That 頑張 would りま probably しょう。 explain Yeah. why it doesn't trigger. I mean, that's why it's important to like stack her with like things to go to the front, like mid race. Yeah. Five 番人気次へ
スター各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。3番サイレンス鈴鹿、強すぎる。完全に抜け出した。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。 This Taiki shuttle has both redshift shooting for victory and lights of vaudeville. I did not win. Damn. Oh, Suzuka, that's a third win, baby! Oh, nope. That's a different Suzuka. I didn't even notice. Mine got ninth. That's a totally different Suzuka. Didn't even know. That's enough testing. Time to put the real team together. This is the team. Another win for Oguri Cap. Kurin-chan. I'm still a little upset that I got full armor Machikane Fukugitaru like a couple days after her banner ended. Exactly what you wanted. Yeah. One of my favorite Still think characters. it's interesting she shows up in Dodo's story in full armor. 1馬審査カレンちゃん、少し後ろから岸明ボの2番待機シャトル並んでくる内から藤木関、その後から3番待機シャ I トル love how full armor Fukukitaru is just her like strapping a ton of like lucky charms. big charms to herself. Yeah. 第4コーナーカーブ。内から来るか外から来るか。さあいよいよ直線だ。どのタイミングで誰が仕掛けるのか。ま I だ don't think 差 we're が gonna be winning this one, ここ Chief. から先頭を捉える子は出てくるのか。 We're too far in the back. 内で様子を伺う。じりじり詰める7番待機シャトル。 Definitely まだ1馬 losing 身以上の steam. 差があるぞ。ここから捉えることができるのか。飛び込んできた7番。 Suzuka, don't let them catch you. さあこれから坂2側の Suzuka, don't let them catch you. 2番手争いは Suzuka, they're catching you. 待機シャトル。カレン Suzuka, they've caught you. 待機シャトル。完全に抜け出した。残り200。 There's no way we're gonna be able to beat that Taiki Shuttle or Kurin-chan. That's a TM Opera O win. You know what? Maybe we should have won that. How is this an S? Because the A's, I guess? Yeah, I guess like that's, yeah. Oh, you fool. You didn't give your late surger vodka any Excel skill. Dumbass. You had given your red shift or shooting for victory or pump some iron or even on your left, you probably would have beat me. Is that a Grass Wonder Fantasy? And a Hishi Amazon? Grass Wonder Fantasy. What? Yeah. That's a Grass Wonder Fantasy. Someone's running their favorites.
Oh, there's a Like- regular Grass Wonder here too. I didn't even notice them. Grass. Well, that one makes sense. Grass Wonder is a decent miler. スタミナを切らさないか心配です Yeah, just Grass Wonder Fantasy is like heal skills, so it like isn't that useful for a mile. Yeah, weird. Unless you just like didn't pump any stamina, just banking on that, and use Yeah. Just hope that you don't drown. yeah, and just you instead of pumping stamina, you just do other stuff. Yeah. ここから先頭を捉える子は出てくるのか気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿7番待機シャトル前を狙っているぞさあ外から先頭を伺うのは7番 Okay. 着の的は外しません突っ込んでくる7番 Okay. 待機シャトル This is 最後のコーナ interesting. ー最初に駆け抜けてきたのはサイレンス鈴鹿 I feel like the shooting for victory popped a little late, but like, hey, it's working. 待機シャトル3番待機シャトル残り200先頭は依然サイレンス鈴鹿サイレンス鈴鹿ここまでか7 Who's 番 gonna win? It's Taiki Shuttle. Suzuka gets second. 7番待機シャトル That was weird. Taiki Shuttle was in second, dropped down to third, popped shooting for victory, went down to fourth, and then accelerated back up into first. That was odd. I want to ask you, do you see a vision here? Because I don't. What is you and me one on? Is that Hishi? That's Hishi Amazon. Yeah. Did they put him in the wrong race? I don't know. Meant to put him in a long. Oh, and the next CM's a long, so that's 2 medium, 2 long, 2 mile CMs before a sprint. I guess there aren't that many sprinters. Yeah, because it's like It's King Halo. Bakushin, Curren-chan, King Halo, Akebono, and that might be a sprinter. Akebono's a sprinter. Oh wow. Akebono is the heaviest horse to win a G1, and is holy shit. And is the G1 they won was the Sprinters Stakes. Huh. Marazenski can run sprints. And so can Fuji Kiseki, technically speaking. They both have Bs. I guess. But regardless, yeah, it's like, as far as like dedicated sprinters, there's probably, I think, like 4, maybe 5. You just don't have enough. At least not yet. Oh, this person's just very cracked. スタートです各馬娘綺麗なスタートを切りました誰が先頭に抜け出すか注目しましょう8番サイレンス鈴鹿と7番サイレンス鈴鹿この2人が競り合っているぞ期待通りの結果を出せるか1番人気4番待機シャトル8番サイレンス鈴鹿快調に飛ばしていきます花を奪っていたのは8番サイレンス鈴鹿
2番手の位置で先頭を伺うのは7番サイレンス鈴鹿、大きく離れて6番待機シャトル、4番待機シャトル、ここにいた5番手にライスシャワー、1馬身差9番オグリキャップ、さらに富士奇跡1馬身離れてグラスワンダー、1馬身差5番オグリキャップ、8番サイレンス鈴鹿先頭を進みますが、これは正解でしょうか。8番サイレンス鈴鹿、彼女の客室には合っていますね。第4コーナーを進んで直線へ向かう。馬娘たちがどう動くか目が離せません。1着の的は外しません。 Taiki Shota, you got a long way to go to accelerate, so I hope you can make it. この直線で勝負が決まると気持ちよ Goes く for 逃 third, げて fourth to third, サイレンス鈴鹿 back to fourth. It's really awkward. Taiki Shota, you gotta accelerate. Taiki Shota, you gotta accelerate. サイレンス鈴鹿5番オグリキャップ、すごい押して上がってきた5番オグリキャップ、抜け出した200を通過5番オグリキャップ、足色は衰えない、先頭は依然5番オグリキャップ、ネクストタイムは負けません。 That is upsetting, considering the fact that we were in a great mood and we were supposed to win this. That's awkward. What happened? 行こうか。 Yes, just decided to... No, we're not gonna pop any more skills. Another TM Opera win. 2番 TM Opera O got the Pace Chaser boost. さあゲートが開いた。 Got to be Pace Setter, Pace 綺麗なスタートを Chaser. 切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。注目の2番待機シャトル、少し後方に位置取りましたね。この位置なら周囲の様子を伺います。冷静にレースを進めてますね。9番サイレンス鈴鹿、会長に飛ばして行きます。さあ花に立ったの I'm は actually 9番サイレンス鈴鹿。 glad and a little surprised that my runaway Suzuka has been doing a pretty decent job at blocking other front runners. There are a handful of them that like we lose to, but overall we're doing actually pretty okay. 後ろ8番待機シャトル、第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか。やっと見えた。これが私だけの。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。 What? 勝負は最後の直線に持ち込まれた。 I said that I'm glad that my Suzuka runaway has been doing a really good job at blocking other front runners. さあ内から先頭を伺うのは Like we still lose here and there to other front runners, but like overall we do our job. Runaway is pretty death to front runners. さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。先頭は9番サイレンス鈴鹿。変わらない追い上げてくる子はまだ Suzuka, can you hold on? Or is Taiki Shota gonna take you? I think Taiki Shota is gonna take you, but that's respectable second. お見事、2番待機シャトル。100歳以上の強さを見せた見事な勝利です。勝ったのは2番待機シャトル。次のレースも風穴開けます。 This is the horse. Let's enjoy! Damn, if I had realized that Lights of Vaudeville triggered off of being in third place, I probably... What? I kind of wish I'd realized that Lights of Vaudeville triggered in third place specifically, because then I think I would have chosen a handful of different skills for Kiseki, but it's whatever, it's fine. Learn how your skills work, read your tooltips, dumbass. Yes, because greatly increased velocity with a dazzling display when just breaking out of the pack toward the front on the final straight is hyper specific. Read your tooltips. 今スタートが切られました。各馬娘 Just know what stuff これは位 means. 置取りが熾烈になりそうですね。 Yes, because increasing acceleration with a pow, a wow, and a bang is so helpful. 会長に飛ばしていきます。さあ、花に立ったのはサイレンス鈴鹿。この You're ままリード American, す you ること should が know. できるか。先頭から大きく離れて2番手は3番待機シャトル。
Yeah, but I'm not from Kentucky. その後ろに1番富士奇跡、少し後ろから5番待機シャトル、少し離れて7番 Really, I just need to remake a Fujikiseki, but actually just give it groundwork, I think. Because it's working for Taiki Shuttle very well, so... サイレンス鈴鹿彼女の客室には合っていますね。まもなく第4コーナーカーブ。やっと見えた。これが私だけの勝負どころ、最後の直線へとかけてい That's きます。 another Oguri cap 最後の直線に win. 持ち越された。まだ差がある。ここから先頭を捉える子は出てくるのか。一着の的は外しません。3番待機シャトル、内で様子を伺う。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。気持ちよく逃げているサイレンス鈴鹿。3番待機シャトル、突っ込んでくる。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂がある。3番待機シャトル、ここで抜け出した。3番待機シャトル、ここから一気にちぎるか。200を通過。3番待機シャトル、 Another Taiki Shuttle win. 3番待機シャトル。 Ooh, is Fujikiseki gonna come in third? 舞台の開幕だ。 Oh, well. The lights of vaudeville trigger at the very end. 次のレースもカナダ開けます。 Very nice. ありがとうございました、トレーナーさん。 Very nice. Much more consistent. Way, way, way better. Cool. I think my only like improvement is I think my only improvement is I want to try and give Fujikiseki more skills to get her into the ahead of the pack a little bit more. That's really the only thing. I don't really know what those are specifically though. I'll have to figure that out. For first place, Taishin won. Nice. That's happened occasionally with Suzuka and Taiki Shuttle for me. Alright. Well, I think... what time is it? It's 11? Yeah, we can switch to Dragon Age. We can switch to Dragon Age. Yeah, we'll do that. Sure.